Kiambote luzimpangi, izola vananga bantu malongi, kadi nzeyi vo diela muntu naku. Tweka ku nsuka mvu, vo wena ye longi dizolele vana kwa mpwanaku, longi dikalendi sadila mu mvu wana kwiza, sonika dio mu mbanzulu. Ye mono longi diadi ngina kuvana. Nzeyi nsi wowo wa manga weti buta mimbutu mia mbote wunu kiaki, nsi wowo bakuna wo vioka mimvu 10, evo mimvu 20. Ye nsi wowo una buta mimbutu mia mbote kuzimunina mvu 10, i sa vo mvu 10 miomio miena kwiza, wunu kiaki fweti kuna nsi wowo. I sa vo mvu wowo wa mpa una yantika, kiyuvula nge kibeni: Nki bwabu ngina yantika vanga wunu kiaki, kidi vo mimvu 10 miomio miena kwiza yakala ye mimbutu, yakala ye résultat? Diodio i longi diame ngina kuvana. Zola, ngangu ye lendo biasikila mu beno.